Susrang Vlog-na support ka·genma, Roni Jikgipana support ka·genma? Hai sawa sawa sana support ka·a? Changsate na·simang sakantiko iani gitalgipa video-ona rimchaksoa ripengrang. Da·alde anga an·chingni Facebook page-ni brother A·chik Local uni Facebook page-ni video mingsa kattako agangipa jean na·simang sana chaken, brother Roni Sangmani jikgipa Laxmi Marak nama, ma brother Susrang Local nama, ine sing·e tarigipa video-na kan·dike una ku·patiani video-ko ra·baenga. Ripengrang, na·simang ka·sagenchimode angni ku·rangrang tangjaoba, angni bimarang namjaoba, angni jotton ka·paaniko ma·sichakenchim ong·ode, A·chikskani like aro subscribe ka·eming angko dakchakatna gualpanabene. Anga ads-rang badiangoba angni gisikrang skani dongkuenga, uni gimin anga jotton ka·paenga ripengrang. Hai da·o na·simang mai kattako bia agana kan·dike uni video-ko anga ra·bae mesokenga, hai knaengchengna. Ripengrang, na·songara Susrang Vlog-na support ka·genma, Roni Jikgipana support ka·genma? Hai sawa sawa sana support ka·a, comment-o janabatbomo hai nisrangna. Ka·sara brother A·chik Local, ia video-ko anga ra·baengon nang·ni kosako matnange agana, nang·ko gisik satna miksonge anga ra·bade ong·ja. Indiba mingsa nang·ni agangipa kattako anga on·tisa ong·nikjaenga. Indiba gisik sapanabe, an·chingde naken correction ka·dikaina, gualanikode ka·sine aganachim an·chingde namatainamo. Da·o nang·ni ia video agangipa ripengrang na·simang sana chaken, brother Roni Sangmani jikgipa Laxmi Marak nama, ma brother Susrang Local nama, ine sing·gipa kattara on·tisa maiba dake anga an·tangde nika. Maina nang·ni sing·ani question gita anga brother Susrang Local-na, mitamrangara anga brother Roni Sangmani jikgipa Laxmi Marakna, ine dol gni dake an·tangtangni namnika an·tangtangna aganjokode, iade competitive competition-ha ong·agnok. Competition ong·ahaode, an·ching dolsakode amna jotton ka·ani donga. Uni gimin an·chingara an·tangtangni namnikgipa mandena chaken, sakgipinko amna jotton ka·anio, an·chingni skatang dakgipa ku·rangrang sanibani kattaoni ong·katba·naba dongjok. Inode gisik sagrikani sokgen. Nimin brother an·ching ia dakgipa kattarangko aganjaode namgenkon inesa angade ia video-kode ra·baeromo. Angkoba nangkoba niken an·chingde correction ka·grigenjong. Maina anga an·tangde je YouTuber-ba ong·bo, je Facebook page-ba ong·bo, angade an·tang A·chikska skani gisepode, gisik sagrike bon·chipataniko, kratcha·grikataniko dakanikode namnikode nikja. Indiba basakoba angni aganao, angni kattao, angni misconception ong·ani a·sel, haida sanaba gisiksani ong·engnaba donga. Indiba angni gisik aro ka·tongode ia indakgipa dakanikode angade namnikade ong·jaromo, ripengrang. Uni giminsa angade ia nang·ni agangipa kattara ia dike dol gni dake chake agangrikjok ong·ode, ia jegrik gisiaonan sokbapilainaba dongakone, ine anga chanchiaro. Iani giminsa nang·na dake aganjaode namgenkon ineming ku·monganiko agangrikani video-kosa ra·baenga, gisik cha·panabe brother. Aro brother san ong·aija, je an·chingni YouTuber-rangba, aro Facebook page-ni manderangba, maiba kattako aganengon sakgipinni kosako ding·chaororoani, jegrikani a·bako dakgipa, indakgipa kattarangko an·ching aganjaode nambata, an·ching da·o nikenga. Saniba kattani a·sel on·titi chonbea kattani gimin knana misilpile, sakgipinko ka·tong gisik gimikchi ka·a nangpile, an·ching agananirangko nikenga. Indaken controversy-ni apalanganiko an·ching nikronga. Ian A·chikska A·chik dakanide kraja, maina bang·bata jatrangna an·ching A·chik ku·sikkoba ma·sigiparang donga. Ia indake ma·sigiparangde an·ching A·chikska skani gisepo ia controversy ong·aniko nikode an·chingko badine agangenmo. Uni gimin an·chingde saksa sakgipinko dakchakgriken, dal·grikatna gita nanggen, chongiparangkoba an·chingde ra·dona nanggen. Angade ia brother-kosan aganatjaenga, an·chingni YouTuber ripengskarang aro Facebook page-ni ripengrang, an·ching ka·dinge bal·eke roba, darangnaba side effect aro maiba dakgipa reason-rang ong·katbajanagnigipa kattarangko agane ka·ding bal·ek dake rode nambatgen. Gisik sapanebe ne brother ne, nang·ni agananirang maming gualanide dongja indiba, haide ia chonbea kamsao bade ia indakgipa kattako anga unaniming a·bachengbade dingtang mancha an·chingni gisepo da·o brother Balsrang aro brother Chusrang Vlog-alni gisepo jedake ong·a, ua gita ong·naba donga inesa angade ia video-kode ra·baia. Brother na·a gisik sapanabe, ia kattako aganana, an·chingde indaken nang·ni angni gualako ka·sinachi correction ka·griken an·chingde namdapatna dong. Maina an·chingde Isolni depante ong·e Jisuna agre mande ingipade an·chingde gualan dongagen. Maina skiaba man·bo, talented ong·ba ong·bo, maibaode, maiba kamode, maiba kattaode an·ching gual tele donga. Uko sakgipinni gualaniko an·chingde jaksiotjana dong. Correction ka·eming namgrikanio dakna dong. Nisoenggipa sakantikon mitela.